رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Saya secara peribadi tidak pernah membayangkan malam ini saya akan hadir, sebab program terlalu padat hari ini. Tapi saya serahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala bahwa Engkau lah segala-galanya ya Allah yang dapat memberikan kekuatan supaya dapat berjumpa dengan wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Saya menganggap majlis ini dihadiri banyak wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala dan para malaikat. Saya baru saja mengkaji lagi balik tentang Al-Imam Al-Ghazali dari sudut Al-Fiqhul Islami. Nampaknya hampir semua pembesar-pembesar ulama'ul fiqhi, di antaranya terutamanya Al-Imam Ar-Rafi'i wal Imam An-Nawawi. Al-Imam Ar-Rafi'i orang yang pertama yang dapat dipegang fatwanya dalam mazhab Syafi'i. Kemudian Al-Imam An-Nawawi tertib az-zamani. Tetapi al-muhaqqiqun, pakar fikih, bila mana keduanya bertentangan pandangan mereka dalam masalah fikih, maka didahulukan Al-Imam An-Nawawi. Tetapi kita perlu ingat tuan-tuan bahawa Al-Imam An-Nawawi, seandainya bukan Al-Imam Ar-Rafi'i, maka tidak ada wujud bagi Imam An-Nawawi. Sebab Al-Imam An-Nawawi melanjutkan perjalanan Al-Imam Ar-Rafi'i, dan kedua-duanya telah menimba ilmu daripada Al-Imam Al-Ghazali yang banyak orang yang salah faham terhadap Al-Imam Al-Ghazali. Dalam 3 buku fikhi yang hebat, Al-Wajiz, Al-Wasit dan Al-Basit. Dikatakan Al-Wajiz, berapa banyak orang ahli yang mensyarahkan Al-Wajiz. Al-Wasit tak tahu berapa banyak, luar biasa. Al-Basit kita tak tahu di mana sekarang buku Al-Basit ni. Apakah di antara buku kitab yang dibakar oleh orang-orang Tatar dan Mogol di Iraq atau bagaimana? Kerana sampai sekarang ni manuskrip itu tak ditemukan lagi. Yang ada hanya Al-Wajiz dan Al-Wasit. Kedua-dua ini, buku kitab ini, para alim ulama mensyarahkan dan mereka letih mensyarahkan. Hebatnya Imam Ghazali ini dalam banyak aspek ilmu pengetahuan, disiplin ilmu pengetahuan. Jadi bukan sembarangan Al-Imam Al-Ghazali ini, dia mempunyai disiplin ilmu pengetahuan luar biasa. Dalam bidang fiqh islami, dalam bidang aqidah, tasawuf, filsafat, macam-macam ilmu yang dikuasai. Naam. Sayyidu Ustadul Arabi wal Ajami. Naam, guru daripada orang Arab dan orang Ajam. Masya Allah. Kata pakar-pakar Islam
Dengan adanya Al-Imam Ghazali punya tulisan sampai sekarang kekal, bahkan disyarahkan oleh alim ulama besar dalam bidang fikih atau tasawuf atau akidah, menunjukkan Al-Imam Ghazali orangnya ikhlas dalam khidmah ilmu pengetahuan, tidak menjual membeli dia punya ilmu pengetahuan, semuanya lillahi ta'ala, semuanya lillahi ta'ala. Kalau kita membaca Ihya Ulumuddin yang merupakan akhir kitab yang ditulis, kalau kita baca kita heran macam mana dia boleh tulis. Setiap kata-kata itu kita tertarik membacanya. Bila mana kita ini ikhlas untuk sampai kepada kebenaran. Adapun kalau kita punya niat tidak baik, mau mengerti Al-Imam Al-Ghazali, saya rasa bila mana orang tu dia membaca kitab ni dengan niat nak mengerti, saya rasa dia akan kena su'ul khatimah wal iyadu billah. Sebab ini orang-orang yang terpilih di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua kata-kata dia ditimbang dengan Al-Quran was sunnah. Jadi tak perlu kita ragukan bahawa Al-Imam Al-Ghazali ini dia tidak mempunyai hujjah daripada Al-Quran was sunnah, itu hanya kata-kata dan pandangan daripada orang-orang yang tidak mempunyai cahaya di dalam hati mereka. Anehnya orang-orang yang seperti begini hanya kerjanya sebagaimana orang Melayu kata, melempar batu sembunyi tangan. Yang saya dengar, dilempar orang batu kemudian sembunyi tangan. Nah, saya tak mengatakan pengecut, tapi kemungkinan hampir itulah. Nah, jadi kalau kita nak mengetahui metode pemikiran Al-Imam Al-Ghazali atau Ahlus Sunnah wal Jamaah yang disimpulkan oleh Al-Imam Al-Ghazali, bacalah Ihya Ulumuddin. Tapi jangan membaca terjemahan. Sebab saya fikir setelah saya murajaah balik, banyak istilah-istilah yang perlu disyarahkan. Sehingga Al-Imam Al-Habib Murtada Az-Zabidi dalam mensyarahkan Ihya Ulumuddin dalam 10 jilid, dia menjelaskan Al-Musyahadah sendiri ada 3 peringkat. Allahu Akbar. Jadi kalau seandainya orang membaca terjemahan Al-Musyahadah, macam mana kira-kira dia nak terjemahkan kalau dia tidak membaca langsung dari bahasa Arab? Kita ini sekarang ni menganggap diri kita membaca langsung dari bahasa Arab. Nah, sebab kita kembali kepada rujukan asli, dan kita kembali ke marajik-marajik yang lain, bahkan kita kembali kepada syarahnya, menyimpulkan kembali kepada tafsiran-tafsiran, sehingga semua merah ni. Coba tengok untuk merah, masuk di merah, masuk kamera merah, menunjukkan kita ini bukan mengajar langsung tembak saja. Meskipun kita sudah pernah baca Ihya Ulumuddin dan talaqi sama tok guru, tetapi kita untuk berhati-hati, kita kaji balik. Sebab orang nak mendengarkan dan mengambil kesimpulan daripada Ihya Ulumuddin. Jadi tuan-tuan puan-puan, saya mengambil kesimpulan bahawa sebagaimana kita ketahui di dalam Islam ini, pembahagian ilmu secara global dibagi kepada 3 pembahagian. Pertama, ilmu al-aqidah. Mesti kanan Pertama, ilmu al-aqidah. 2, ilmu syariah. 3, ilmu al-akhlaq. Wat tasawuf, sebahagian daripada akhlak atau tazkiyatun nafs. Saya melihat Ihya Ulumuddin ini dia merupakan pembahasan terperinci terhadap akhlak. Nah, bahkan di dalamnya ada akidah dan ada syariat, sehingga sebahagian ulama mengatakan man lam yaqra al-ihya falaysa lahu haya. Barang siapa yang tidak membaca Ihya Ulumuddin,
dia sebenarnya tak malu. Maksudnya tak malu daripada Allah Subhanahu wa taala, sebab kitab ini mengajarkan kita macam mana kita ini berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Coba tengok safhah yang kita sudah baca, sudah sampai kepada safhah 60 cetakan Darus Sya'b Mesir, yang mengeritik keras orang-orang yang nak menyampaikan dakwah Islamiyah ini sehingga menggunakan banyak syair. Dia hendak mengatakan bahawa asal usul adalah Al-Quran was Sunnah. Al-Quran was Sunnah, bukan syair. Tetapi ada beberapa tempat kita gunakan syair. Kalau seandainya syair itu merupakan syair yang menyimpulkan akidah, syariat atau akhlak, syair-syair yang ditulis oleh ulama-ulama besar seperti Al-Imam Syafi'i. Makanya itu Al-Imam Al-Ghazali banyak menukil syair di sini daripada Al-Imam Syafi'i. Allahu Akbar. Tapi katanya jangan keterlaluan, sebab kita punya asal usul adalah Al-Quran was Sunnah. Kecuali kalau syair itu dia menjelaskan Al-Quran was Sunnah itu, maka kita boleh pakai. Atau menjelaskan perbendaharaan kata-kata yang ada sama Al-Quran was Sunnah, boleh kita pakai. Makanya dikatakan sini, wa inna minasy-syi'ri la hikmatan, sesungguhnya daripada syair itu terdapat hikmah, ilmu pengetahuan. Tapi syair itu bukan segala-galanya. Sebagaimana kita jelaskan yang telah lalu, bahwa ada juga kebanyakan syair ini berkaitan dengan hawa nafsu, cinta, menggambarkan hubungan perempuan dengan lelaki. Tentunya hubungan ini hubungan berdarah, sangat berbahaya. Ya, kita mau hubungan cahaya. Nah, hubungan yang bersumber daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu dikatakan fala yanbaghi ay yusta'mala minasy-syi'ri illa ma fihi mau'izatun aw hikmatun ala sabilil istishhadi wastinasi. Dengan demikian kesimpulannya Al-Imam Ghazali katakan, ini kesimpulannya, maka tidak sepatutnya kita menggunakan syair ini di dalam menyampaikan dakwah Islamiyah, nasihat-nasihat atau hikmah. Hikmah ini artinya ilmu. Hikmah ini adalah ilmu. Kalau di dalam Al-Quran kebanyakan kita katakan hikmah adalah as-sunnatun nabawiyah. Nah, Al-Quran juga mengandungi hikmah. Nah, kita tak boleh gunakan syair ini untuk dalam menyampaikan mau'izah dan hikmah, kecuali dengan jalan untuk memperkuat kita punya dalil. Bukan dalil, memperkuat dalil kita, istiqnas namanya. Sebab dalil asas kita adalah Al-Quran was Sunnah wal Ijma', ya kan? Kemudian yang membantu tiga-tiga ini, Al-Quran was Sunnah wal Ijma', ada namanya qiyas. Nak mengkiaskan perkara-perkara yang baru dengan perkara-perkara yang telah lampau yang ada di dalam Al-Quran dan As-Sunnah, atau yang dijelaskan oleh para alim ulama yang pakar, untuk mengeluarkan hukum. Apakah hukum itu wajib, apakah dia sunnah, apakah dia haram, apakah dia makruh, ataukah dia mubah. Kena dengan kias ini. Kita sekarang ni nak meletakkan hukum. Apakah bir masalah tu haram atau tidak haram? Kalau kita dalam bahasa Arab ada namanya khamr. Rasulullah kata kullu muskirin khamrun, segala benda yang memabukkan adalah khamar, ya kan? Kullu muskirin khamrun, ya kan? Segala yang bukan adalah khamar. Wa kullu khamrin
haramun, dan semua khamar itu adalah haram kerana menghilangkan akal fikiran. Idzan kullu muskirin hasilnya haramun. Segala yang memabukkan itu adalah haram. Jadi illahnya dia punya sebab kerana illatul iskar, dia memabukkan. Kita cek bir, meskipun namanya bir bukan khamar, dicek apakah dia memabukkan. Kalau memabukkan berarti dia haram. Sebab illahnya ada sama bir, yaitu memabukkan. Begitu pula sama khamar. Taruhlah kasih lah masalan Pepsi Cola masalan, apa saja, selama dia memabukkan maka tidak boleh kita minum. Saya tak mengharamkan Pepsi Cola, cuma kalau seandainya dia mengharamkan, memabukkan, maka dia haram. Jadi Al-Qiyas ini membantu Al-Quran was sunnah dan ijma', supaya permasalahan hukum itu boleh senantiasa baharu, mengikut perkembangan zaman, waktu dan zaman. Sebab sekarang ni Al-Quran dia punya ayat terbatas supaya mudah dihafal, ya kan? Begitu pula hadis. Sedangkan permasalahan tidak pernah berakhir. Ada bayi tabung, ada macam-macam, meminjam rahim, kan? Istijarul rahim, sekarang nak pinjam rahim, macam mana ni masalahnya macam ni? Jadi kalau tidak ada qiyas, maka kita tidak boleh meletakkan hukum. Jadi itu sehingga mengatakan kita punya dalil adalah Al-Quran was sunnah wal ijma' dan qiyas sebagai dalil. Tapi ini katakan ala sabilil istishhad wal wasti'nas, maksudnya dalil yang membantu, hanya dalil membantu untuk menguatkan. Tidak ada pun syair, tak ada masalah, sebab dia dalil untuk membantu saja. Jadi dalil asas ini adalah Al-Quran was sunnah. Tapi boleh jugalah kita menggunakan syair sebagai ala sabil istishhad untuk membantu dalil saja, untuk membantu dalil. Jadi segala dalil yang membantu dalil, ya kan? Dalil membantu dalil, bukan dalil asal, namanya al-istishhad atau al-isti'nas. Okey? Di sini dikatakan al-istishhad li kalamihi wal isti'nas lima yuridu min ahkamihi. Dua-duanya artinya membantu. Itu terjemahannya. Tak tahu saya macam mana menterjemahkan istishhad wasti'nas ni. Tapi kalau digunakan istishhad wasti'nas, bagaimana kira-kira terjemahannya di dalam bahasa Indonesia? Apakah boleh dipahami? Saya rasa tak boleh dipahami kecuali orang tu belajar usul fikih. Kecuali orang tu belajar usulul fikih. Jadi katakan ala sabilil istishhad wasti'nas, laisa ala sabilil istidlal. Kalau sabil istidlal artinya menggunakan dalil langsung daripada Al-Quran was sunnah. Ingat tu Mengatakan semestinya orang syariah hadir di sini. Kita nak tengok belajar usul fikih syariah ni. Baru kita tahu apa bezanya istishhad wasti'nas wal istidlal. Kita nak tanya yang syariah punya ni, mana syariahnya? Sebab apa? Kita yakin sumber ilmu ini adalah dari turas, bukan kitab-kitab yang ditulis oleh pensyarah-pensyarah baru, nukil sini nukil sana. Kita mau pakai buku turas, yang mana buku turas ini orang sudah tinggal. Di samping itu sudah banyak orang yang tak boleh membaca buku turas. Buku turas ni dia baca marfu' majrur, tak tahu di mana simpang dia punya tu. Jadi mesti dibaca. Jadi kalau tuan-tuan mempelajari Ihya Ulumuddin ini, maka yakinlah bahawa antum akan kuasai ilmu usuluddin. Boleh mengalahkan usuluddin PhD. Yang usuluddin PhD boleh kalahkan selama dia tak terima, dia tak membaca turas ni. Saya yakin, saya orang akademik, saya faham benda tu. Berapa lama dia baca? Tahun 1, tahun 2, tahun 3, tahun 4. Yang diajarkan apa? Yang penting-penting yang nak naik peperiksaan. Hanya buku itu namanya muzakkirah. Catatan ke catitan? Catatan tak? Catatan pensyarah. Nak percepatkan syarahnya tu, dia pun yang tulis. Dia kesimpulkanlah dari buku-buku moden, bukan daripada buku-buku yang mu'tamad. Ini namanya masadir, rujukan asal.
Ini namanya rujukan asal. Nah, yang buku baru itu namanya Maraji' Al-Maraji' Ats-Tsanawiyah. Masya Allah. Setiap kata baca Ihya Ulumuddin ada benda yang baru, mutiara banyak. Masya Allah. Masya Allah. Menetes air mata, menetes. Masya Allah. Hebat, Masya Allah. Hebatnya. Dan dia tidak menjual beli, dia menjual, memperdagangkan dia punya ilmu. Makanya itu berkat membaca Ihya Ulumuddin ini. Allahu Akbar. Cita? Ala sabil istishhad wasti'nas, laisa ala sabil istidlal. Istidlal maksudnya langsung mengambil dalil itu sebagai jembatan untuk menentukan hukum. Itu Al-Quran wa Sunnah wal ijma'. Tapi ini syair. Ala sabilil istishhad wasti'nas. Ada seorang murid saya dulu dari Afrika, tapi dia tak sempat bertengkar tu sama dengan saya. Bahkan dia nukil kata-katanya Presiden Mesir Husni Mubarak yang banyak membunuh ulama. Allahu Akbar. Dia bilang waqala Husni Mubarak. Tahukah Husni Mubarak siapa ni? Presiden Mesir. Apa halnya dalam tafsir? Katanya sempena Isra Mi'raj. Tahu sempena Isra Mi'raj, tapi dia bukan pakar. Husni Mubarak tulis pula dalam di tesis dia. Dia nak lawan musyrik dia pula. Nah, subhanallah. Nah, Husni Mubarak dia ambil daripada mana tu? Dia ambil daripada internet. Di copy paste, letakkan tesis dia. Tak boleh, mesti kembali ke rujukan asal. Bukan Husni Mubarak. Allahu Akbar. Subhanallah. Jadi nama nukil ni ambillah daripada mulut orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti Al-Imam Al-Ghazali. Jadi tu perbezaan istidlal, wastinas, wastishhad. Istidlal artinya mengambil dalil langsung daripada rujukan asal Al-Quran was Sunnah wal ijma'. Allah. Kalau dia menggunakan syair atau kata-kata ulama yang lain, baik syair atau baik syiran nazman atau nasran, nasran artinya bukan syair, seperti mengambil kata-kata masalan Qardawi masalan, kata-kata dia, itu namanya ala sabilil istishhad wasti'nas. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam inna minasy-syi'ri la hikmatan. Rasulullah dalam hadisnya mengatakan terdapat dalam syair itu hikmah. Berarti kalau ada syair yang penuh dengan keimanan, boleh kita guna. Min babil istishhad wasti'nas, la min babil istidlal. Dia bukan dalil, tetapi dia hanya pembantu dalil. Pembantu dalil. Walau hawal majlisu al-khawassa alladhina waqa'al ittila'u ala istighraqi qulubihim bihubbillahi ta'ala wa lam yakun ma'ahum ghairuhum fa inna ulaika la yadurru ma'ahum asy-syi'ru alladhi yushiru zahiruhu ila al-khuluq. Bukan ila al-khalq, ila al-khuluq. Seandainya satu majlis itu, katanya Al-Imam Al-Ghazali, yang hadir di dalamnya orang-orang yang al-khawas, orang-orang yang tahu undang-undang Allah Subhanahu wa taala, al-arifuna billah, tahu hak-hak Allah Subhanahu wa taala, maksudnya ulama al-asbat. Al-khawas punya ilmu dan mengamalkan ilmunya, atau ar-rabbaniyun. Al-khawas ar-rabbaniyun, dia alim dan dia mengamalkan ilmunya, ikhlas dalam mengajar, tak diperdagangkan ilmu dia. Allah, siapa lah malu kita ni. Nah, terutama saya. La ilaha illallah. Walau hawal majlisul al-khawas alladzina waqa'al ittila'u ala istighraqi qulubihim bihubbillahi ta'ala. Kalau seandainya satu majlis tu dipenuhi orang-orang yang khawas, yakni al-arifuna billah wa ar-rabbaniyun, di mana dapat diketahui bahwa hati mereka itu
penuh dengan kecintaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Orang alim ya ni dalam satu majlis. Naam. Walam yakun ma'hum ghairuhum, tak ada yang hadir dalam majlis itu kecuali orang-orang hebat, orang rabbani. Fa inna ulaika, sesungguhnya majlis itu yang dihadiri oleh orang rabbaniyun, atau sesungguhnya ar-rabbaniyun itu la yadurru ma'ahum asy-syi'ru. Kalau mereka menggunakan syair banyak pun tak akan merosakkan. Saat mereka kalau syair itu yang baik, dia bilang ini baik. Kalau syair itu tidak baik, dia bilang ini mesti ditolak. So mereka pakar, tak ada masalah. Fa inna ulaika la yadurru ma'ahum asy-syi'ru alladhi yushiru zahiruhu ila al-khuluq, yang mana zahirnya semuanya menunjukkan kepada akhlak yang baik, ya kan? Sebab kebanyakan syair ini dia menceritakan tentang hawa nafsu. Hawa nafsu sumber akhlak yang jelek, ya kan? Nah, fa innal mustami'a, sesungguhnya orang yang mendengarkan, maksudnya mendengarkan nasihat-nasihat melalui syair ini daripada orang-orang yang rabbani, yunzilu kullama yasma'uhu, boleh juga yunazzilu. Ada perbezaan, ada sebenarnya ulama yang bezakan yunzilu wa yunazzilu, tapi tahqiqan setelah teliti tak ada bezanya. Kalau seandainya di satu tempat di negara Arab itu dia menggunakan yunzilu, yunzilulah. Tempat lain mengatakan yunazzilu, yunazzilulah. Pada akhirnya mengatakan yunzilu wa yunazzilu sama. Sekarang yunazzilu boleh juga download. Bahasa dia, bahasa komputer dia. Fa innal mustami' yunzilu kullama yasma'uhu ala ma yastawli ala qalbihi, kama sayati tahqiqu dzalika fi kitabis sama'i. Sesungguhnya orang yang mendengar daripada orang-orang rabbani, mendengarkan nasihat-nasihat yang penuh dengan syair, dia akan menjadikan yunzilu, maksudnya meletakkan. Meskipun pada asalnya yunzilu menurunkan, maksudnya di sini meletakkan, yuqi'u, dia meletakkan segala apa yang didengar, dia meletakkan segala apa yang didengar untuk menjadikan hal itu menguasai hati dia untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Ada seorang katanya diceritakan, ada orang yang penyanyi cinta, penyanyi tentang hawa nafsu. Dia selalu menyanyi ya lele ya lele ya lele, itu kan? Ya lele itu cerita tentang hawa nafsu lah. Kemungkinan dia anu gadis kan? Orang di tasawuf dengar ya lele ya lele, panggil sini, coba menyanyi. Orang yang dipanggil tu dibilang Maulana panggil entah. Kenapa? Maulana panggil saya, ya Allah. Dia maksudnya walinya kamar sama dia. Dipanggil cepat datang, Maulana panggil. Apa tadi bilang? Ya lele ya lele. Coba saya nak dengar. Setelah dia menyanyi ya lele, orang alim itu menangis terus. Saat dia memahami daripada ya lele itu yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia ya lele berkaitan dengan dia punya girlfriend. Jadi seandainya orang yang hadir dalam majlis itu dia mendengarkan syair, dia akan kembalikan segala apa yang terdapat di situ kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata Al-Imam Ghazali, kalau seandainya yang hadir itu dalam satu majlis semuanya menggunakan syair, tetapi yang hadir adalah orang-orang rabbani, orang alim, pakar dan mengamalkan ilmunya, bukan pandai bercakap saja, tak ada masalah. Ini contohnya katanya. Jadi masing-masing boleh menafsirkan kata-kata yang ada, ikut niat masing-masing lah. Ya lele boleh membangkitkan syahwat. Ya lele waliullah menangis. Subhanallah. Nah. Jadi fa innal mustami'a yunzilu kullama yasma'uhu ala ma yastawli ala qalbihi. Jadi orang yang wali ini yang mendengarkan, dia boleh meletakkan apa yang didengarkan daripada syair itu yang dapat menguasai hatinya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ikut dengan syahwat dia. Tidak ikut dengan syahwat dia. Contohnya masalah saya mencintai istri saya, ya kan? Ada orang mencintai istri dia dengan penuh syahwat, tak kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang mencintai istri dia kerana Allah Subhanahu wa taala.
Bagaimana buktikan? Tengok waktu tua. Kalau dia mencintai perempuan itu dengan syahwat, dia waktu hilang kecantikannya, tak boleh diguna istri dia, dibuang, ya kan, di pinggir jalan. Tapi orang yang sayang sungguh istrinya, karena itu amanah daripada Allah Subhanahu wa taala, sampai tua dia bersama. Dia berikan penghargaan kepada istri dia. Kenapa? Karena dia manusia yang telah berjasa, mempunyai saham yang besar di dalam mendidik keluarga. Takkan nak dibuang di pinggir jalan. Subhanallah. Ingat? Jadi masing-masing nak meletakkan syahwat di mana nih? Kita nak letakkan syahwat di mana nih? Jadi kalau kita boleh meletakkan syahwat kita pada tempatnya, adalah kita menjadi wali. Bukan pada tempatnya, adalah syaitan. Subhanallah. Subhanallah. Saya tidak tahu, itu panjang ceritanya. Nanti masuk poligami lagi, tak mahu. Nanti bila ini Ustaz Mahdi mau poligami. Ustaz Mahdi tak mau poligami, mau. Tapi saya masih takut lagi. Dan saya bilang sama istri saya, betul saya bilang, saya tak dapat lagi orang. Kalau saya dapat yang mau berkhidmat dengan saya, ya berkhidmat bersama saya untuk meninggikan nama Allah dan Rasulnya. Saya takut nanti kalau saya kahwin, serban saya terbang, baju saya terbang, sehingga saya boleh pakai lepais, ya kan? Jadi untuk apa yang pakai saya? Untuk apa? Jadi carilah orang yang boleh membawa kita kepada jalan Allah. Ustaz Mahdi pun mau poligami. Nah, Rasulullah itu macam mana? Rasulullah Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Allahu Akbar. Itu semuanya dari mustasyrikin. Memerangi poligami, tapi dia berpoligami secara tidak resmi di luar negeri. Itu kan tak bagus namanya. Itu namanya pengecut. Biar gentleman, ya. Kita Islam ini menyuruh kita menjadi gentleman. Nah, kadang orang mengatakan, ini Ustaz Mahdi pandai cerita poligami. Dia sendiri satu, iya. Sebab saya tak punya kemampuan. Saya tak punya kemampuan. Kalau saya punya kemampuan, tak usah tanya. Masing-masing mengetahui hajat dia. Hajat saya baru satu saja, cukup bagi saya. Ia mempunyai hajat lebih daripada itu, ya silakan. Kalau mampu, Allah akan menolong insyaAllah. Nah. Jadi fa'innal mustami'ah, ingat kaedah ni. Allah, saya tadi membaca satu buku sekitar 1000 halaman. Saya tengok-tengok sajalah. Namanya Waqafatun Fikriyah min khilal fi dhilalil Quran di Sayyid Qutb. Jadi dia baca Sayyid Qutb dan dia keluarkan kaedah-kaedah bagaimana kita berfikir dalam Islam. Dalam hati saya itu fi dhilalil Quran. Sayyid Qutb tidak menguasai semua ilmu-ilmu asas seperti usul fikih, dia hanya sastrawan. Tapi okey juga ada beberapa dia punya masalah, dia punya kesimpulan ilmu boleh digunakan. Tapi Imam Al-Ghazali, kenapa kita tidak baca Ihya Ulumuddin dan kita keluarkan mutiara-mutiara dari Ihya Ulumuddin itu sebagai apa namanya, patokan-patokan pemikiran modern. Cuma seperti ini masalah. Fa innal mustami'a yunzilu kullama itu kaidah kan? Seperti fala yang bagi ayustamala min asy-sy'ri illa ma fihi mau'izatun aw hikmatun ala sabilil istishhadi wastinas. Itu kan satu patokan pemikiran. Alangkah baiknya kalau kita nukil daripada Ihya Ulumuddin. Tapi karena kita punya hati tidak bersih, kita ambil satu hadis yang dhaif seperti utlubul ilma walau bis-Shin. Tuntutlah ilmu itu meskipun di Cina. Sebahagian ulama mengatakan di sini hadis maudhu'. Ada yang mengatakan jadikanlah dia hikmah. Satu hadis itu saja, sehingga kita nak buang di sampah ni 4 jilid. Subhanallah, satu hadis tu. Subhanallah. Padahal dari segi realiti, utlubul ilma walau bis-Shin, setelah dikaji oleh sejarah, pakar sejarah, pada waktu itu Cina dalam bidang teknologi pada waktu itu sudah maju. Sedangkan di dalam Islam semua ilmu yang ada ini adalah datanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada ilmu fardu ain, ada fardu kifayah.
teknologi ini adalah fardu kifayah. Kalau seandainya masalah orang tak rekam ini, macam mana kira-kira nak sampaikan ilmu sekarang ni? Allahu Akbar. Jadi utlubul ilma walau bisin secara realiti tak ada masalah makna dia. Sehingga ulama pakar hadis di antaranya Al-Imam Nawawi dia kata wala yalzamu min sihhatil matni sihhatu as-sanad, dan tidak memberikan kelaziman adanya matan itu sahih juga sanad sahih. Boleh saja matan sahih tapi sanad tak sahih. Seperti ini sahih ini maknanya. Allama adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Rabbi, Tuhan aku telah mendidik aku dengan didikan yang paling bagus. Nah, siapa yang mendidik Rasulullah kalau bukan Allah Subhanahu wa taala? Sedangkan dia bersumpah dengan bintang-bintang, wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allah. Jadi apa yang diucapkan Rasulullah SAW itu bukan daripada hawa nafsu, melainkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari segi matan hadis ini adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sebahagian ulama mengatakan dia hadis dhaif yang dikeluarkan oleh Ibnu Asakir dalam Tarikh Dimashq, tak bertentangan dengan Al-Quran Al-Karim. Jadi la yalzamu min sihhati al-matni sihhatus sanad, wa kadzalika al-aks, begitu pula sebaliknya. Ay wa la yalzamu min dha'fis sanadi aw min dha'fil matni dha'ful as-sanad aw la yalzamu min sihhatis sanadi sihhatul matni ay wa la yalzamu min dha'fin as-sanadi dha'ful matni, begitu seterusnya. Jadi tidak memberikan kelaziman. Tetapi kalau seandainya hadis itu matanya sah dan juga dia punya apa namanya, dia punya sanad sahih, alangkah baiknya. Dikatakan dalam hadis sahih, kamu punya orang tua, Rasulullah bilang kepada seorang, dan orang tua saya finnar. Hadis sahih ini. Salah satu daripada Bukhari Muslim meriwayatkan di sini. Sah, dia punya sanad, tak boleh diganggu-gugat. Mengikut Ahlussunnah wal Jamaah, meskipun sebagian ahli hadis mengkritik. Kamu punya ayat dan ayat saya di neraka, tapi bertentangan dengan Al-Quran secara sharih. Sebab Rasulullah SAW punya orang tua dianggap min ahlil fatrah. Ahlil fatrah ini maksudnya dia berada di zaman menunggu Rasul. Waktu itu dilahir waktu ayahnya ada, masih hidup, dan ibunya menunggu Rasul. Di antara Sayyidina Isa dan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad ibni Abdullah sallallahu alaihi wasallam, dia menunggu ahli fatrah. Al-Quran mengatakan tentang ahli fatrah, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Kami sama sekali, wa ma kunna, kami sama sekali mu'azzibina, tidak akan mengazab. Allah, dengan bentuk madhi litakid. Bentuk madhi ini pekerjaan telah lalu, past tense. Cakap Inggris pula ni. Past tense, bukan continuous tense. Wa ma kunna, sama sekali kami dahulu, maksudnya ini bukan dahulu, dari dahulu sampai sekarang dan seterusnya. Wa ma kunna mu'azzibina, kami tidak akan mengazab hatta nab'atha rasula, sehingga kami mengutus rasul. Sehingga ulama mengatakan seandainya ada orang hidup di hutan, tidak ada seorang pendakwa datang kepadanya, masalah ada orang asli hidup di Brunei ni, seorang pegawai markas dakwah tak pergi, seandainya dia tak ada TV, tak pernah dengarkan, dia di hutan sana dengan apa namanya, dengan hayawan segala semua hidup sana. Kalau seandainya yang tak ada yang menyampaikan dakwah Islam, boleh selamat berdasarkan ayat ini. Sekarang ni orang-orang salafi moden, dia nak mentakkidkan juga supaya kedua orang tua Rasulullah SAW di neraka. Allahu Akbar. Sedangkan Al-Imam Suyuti
pernah ada meriwayatkan dalam Al-Khasa'isul Kubra, Rasulullah SAW minta daripada Allah supaya dihidupkan kedua orang tuanya, kemudian beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian kembali ke kuburnya. Hadis ini bukan hadis maudhu', dia hadis dhaif dari segi sanad, tapi dia sejalan seiring dengan ayat yang berbunyi wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Ahlul Kasyf mengatakan hadis sahih dari segi matan. Kenapa kita nak memaksa Allah supaya diazab kedua orang tua? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia rahmatan lil alamin, rahmat bagi sekalian alam. Kalaulah ahlul fatrah yang lain selamat daripada api neraka karena tidak ada rasul datang kepadanya atau pendakwah, selamat daripada api neraka. Nah, kenapa kedua orang tua Rasulullah SAW tak selamat? Allahu Akbar. Dan ini dikatakan min khasa'isir Rasul sallallahu alaihi wasallam, merupakan pengecualian terhadap kedua orang tua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebagian orang-orang rasionalis Islam terutamanya Al-Mu'tazilah mengatakan tak, Rasulullah di sini adalah akal fikiran. Jadi terjemahan ayat ini, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula, kami sama sekali tidak akan mengazab sesiapa saja kalau tidak tunduk kepada kami, maksudnya tidak beribadat kepada Allah, selagi tidak mempunyai akal fikiran. Satu kesalahan besar. Kenapa? Karena di dalam Al-Quran ini, Al-Quran semua dia punya dilalah, makna dia adalah semuanya dhanni, mempunyai alternatif. Satu ayat kemungkinan ahli tafsir boleh mentafsirkan 20 dia punya alternatif. Boleh dari satu ayat. Semuanya Al-Quran ini adalah dilalahnya dhanni kecuali 3 tempat. Pertama, benda yang sudah dijelaskan oleh Allah dan Rasulnya. Allah mengatakan dalam Al-Quran, makna ayat ini begini: At-Tariq wa ma adraka mat-Tariq an-najmu ats-tsaqib. Atau Rasulullah menjelaskan sesuatu. Wa inna syirka la zulmun azim. Syirik itu, az-zulm adalah syirik. Ya kan? Itu satu. Kedua, bila mana satu kata itu di dalam Al-Quran dijelaskan dalam banyak tempat dalam Quran, suratul Al-Fatihah, suratul Baqarah, suratul Ali Imran, ya kan? Suratul Maidah, suratul Nisa sampai suratul Nas. Satu kata itu seperti Rasulullah, ulama sudah sepakat maknanya satu. Adalah seorang laki-laki yang akil balik, mempunyai amanah, fatin, kecerdasan, semua dipercayai, semua itu sifat-sifat Nabi yang diutus kepada kaum, membawa message Allah, adalah Rasulullah. Itu sepakat ulama itu. Tapi ulama Mu'tazilah yang menafsirkan Al-Quran mengikut hawa nafsu mereka, meskipun banyak alim juga mereka. Itu Mu'tazilah yang dulu. Masih hebat lagi. Bagaimana Mu'tazilah sekarang nih, di zaman moden nih, terutama orang-orang liberal dan orang-orang sekular yang mau menafsirkan Al-Quran dengan pemikiran mereka. Lebih jahat lagi daripada Mu'tazilah yang terlalu. Mu'tazilah banyak orang juga yang hafal Quran, yang pakar dalam bahasa, cuma mereka punya kaedah, mereka tak boleh keluar daripada keadaan mereka dalam menafsirkan Al-Quran. Meskipun Al-Quran qat'i, tak mempunyai kecuali satu makna, dia juga takwilkan. Allah. Sedangkan kita, bila mana Allah dan Rasulnya sudah menjelaskan benda itu, dia adalah qat'i maknanya, tak punya alternatif. Barang siapa yang menafsirkan tafsiran lain, dia kafir, keluar daripada Islam. Dua, bila mana satu kata itu diulang-ulang dalam Al-Quran dalam banyak tempat, maknanya satu, seperti Rasulullah. Tak boleh ditafsirkan bilang akal fikiran. Kemudian bila mana satu permasalahan di dalam Al-Quran itu adalah semua ahli-ahli fikir, akal yang waras menafsirkan tafsiran yang sama, seperti la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah. Tak boleh. Semua orang yang punya akal fikir yang sehat pasti mengatakan Allah itu hanya satu saja, tunggal, tak ada dua. Bagaimana mengetahui? Mengikut kita punya realiti kehidupan. Seandainya di Brunei ini
ada dua pembesar khalifah, maka Brunei akan kacau. Mesti satu saja. Mufti pun satu juga, supaya jangan sembarang orang berfatwa. Akan perang mufti dengan mufti, ya kan? Yang lainnya itu membantu, ya kan? Di mana-mana orang hanya satu presiden saja. Kalau seandainya dua presiden, kan negara kacau, ya kan? Hanya tiap hari tumbuk saja. Bermasalah bertumbuk saja, ya kan? Nabi katakan, "Lau kana fihi ma'alihatun illallah la fasadata." Seandainya di dalam alam wujud kita ini, ya kan, ada dua Tuhan, ada banyak Tuhan. "Lau kana fihi ma'alihatun," banyak Tuhan, "la fasadata," maka langit dan bumi akan hancur. Ya kan? Tuhannya bergaduh terus, bergaduh bertumbuk Tuhan dia. Tak ada kerja. Kenapa umat Islam hancur? Terutama di Andalus, karena pembesar-pembesarnya bertumbuk terus, tumbuk saja. Semua nak berkuasa. Habis negara Islam. Akibat bertumbuk. Ya kan? Jadi dalam realiti kehidupan ini menunjukkan bahawa akal fikiran semuanya sepakat bahawa tiada Tuhan selain Allah, kecuali orang-orang yang tidak sihat pemikirannya. La ilaha illallah, akidah yang sihat. Akidah yang sihat, tak ada Tuhan selain Allah, Allah saja. Jadi tiga tempat ini tidak mungkin kita boleh menafsirkannya. Maknanya satu, barang siapa yang nak menafsirkan, dia akan keluar dari Islam. Sebab dia dianggap masabata minad dini bid-darurah. Halas. Orang semua paham dengan darurat, tak usah fikir. Langsung orang paham. Di dalam Al-Quran Al-Karim yang perlu kita ketahui, ya. Jadi kita kembali bahawa permasalahan kita ni masalah asy-syi'r hanya sebagai pembantu dalil saja. Kita mesti kembali kepada dalil. Dalil itu kebanyakan di dalam Al-Quran dia mempunyai alternatif yang banyak, kecuali tiga tempat. Ingat tuan, saya minta daripada pelajar-pelajar usul fikih supaya hafal ni kaedah ni. Dan semua itu kita boleh perolehi daripada Al-Mustasfa lil Imam Al-Ghazali fi usul al-fiqh. Hebat dia punya buku. Allah Akbar, cantik dia bukunya juga ni. Apakah buku Mustasfa itu dipelajari di universiti? Saya rasa tak. Saya rasa tak. Yang dipelajari hanya ringkasan-ringkasan yang ditulis oleh pensyarah-pensyarah. Dan belum tentu lagi pensyarah itu tulis dengan tepat. Boleh saja salah, ya kan? Jadi kembalilah kepada buku turas. So, mereka mendapati bahawa turas jugalah yang sumber ilmu pengetahuan itu. Ingat tu, Allahu Akbar, cantik ni. Makanya kita insyaAllah selagi kita mampu membaca buku turas, tak membaca buku-buku moden ada juga, kita tak nafikan. Orang-orang yang muktabar tak dinafikan, tetapi itu bukan buku asal. Buku asal ini adalah At-Turas Al-Islami. Contohnya tu ala sabilil istishhad wal isti'nas la ala sabilil istidlal. Oh, cantik tu. Ya, cukup kita hafal malam ini, ya. Jadi katakan fa innal mustami'a yunzilu kulla ma yasma'uhu ala ma yastawli ala qalbihi kama sayati tahqiqu dhalika fi kitabis sama'i. Ada nanti bagaimana kita nak mendengar. Kitabis sama', kita nak mendengarkan apa? Siapa orang-orang yang perlu kita dengarkan? Benda-benda apa yang kita akan dengarkan? Jadi tadi kita sudah jelaskan mengenai tidak ada hubungan antara kelaziman antara sanad dengan matan, sudah juga tu. Itu satu kaedah juga tu. Satu kaedah. Jadi janganlah kita ni menyerang, memusuhi Imam Ghazali kerana satu hadis dhaif. Sedikit lagi kita akan habiskan. Jadi katakan walau hawal majlisul al-khawass alladhina waqal ittila'u ala istighraqi qulubihim bihubbillahi ta'ala wa lam yakun ma'ahum ghairun. Terpaksa baca sebab ada orang nak ikut bacaan dia. Fa inna ulaika la yadurru ma'ahum asy-syi'ru alladhi yushiru zahiruhu ila al-khuluqi fa innal mustami'a yunzilu kulla ma yasma'uhu ala ma yastawli ala qalbihi kama sayati
tahqiqu dhalika fi kitab as-sama'i. Walidzalika kana al-Imam Junaid yani rahimahullah yatakallamu an bid'ata 'ashara rajulan fa in kathuru lam yatakallam wa ma tamma ahlu majlisihi qattu 20. Allahu akbar. Dengan demikian al-Imam Junaid, mudah-mudahan Allah merahmati beliau, yatakallamu hanya dia memberikan dia punya pelajaran kepada lebih 10 orang, tak sampai 20. Bid'ah itu asyara adalah 13 sampai 19. Boleh 14, boleh 15, boleh 16 ya. Rajulan fa in kathuru lam yatakallam. Bila mana lebih daripada itu 20 masalah dia tak mau bercakap, dia diam saja. Saya tahu yang hadir tu tidak boleh mencerna dia punya muhadarah. Sebab bila mana dia tak boleh mencerna muhadarah dia, boleh saja dia salah faham. Jadi dia tak mau kasih apa namanya, tidak mau berikan muhadarah tentang tasawuf. Dia ahli tasawuf. Ahli tasawuf yang mengatakan wa amruna hadza muqayyadun bil kitabi was sunnah faman lam yahfadil qur'ana wa lam yaktubi sunnata fala yuqtada bih. Permasalahan kita ini, maksudnya tasawuf ini adalah dia diikat dengan Al-Quran was sunnah. Maksudnya mesti dalilnya Al-Quran was sunnah. Tasawuf kita ni, barang siapa yang tidak menghafal Al-Quran, Allah, kita ni tak hafal Al-Quran ya Allah. Al-Imam Junaid bilang itu. Barang siapa yang tidak menghafal Al-Quran dan tidak mencatat hadis, maksudnya mencatat sampai menguasai, tidak boleh dijadikan sebagai qudwah, rujukan, mursyid, tak boleh. Nah, kalau lah baca Quran pun tak boleh, macam mana jadi mursyid? Dia baca sami'un basar, ini sami'un basir, ini basar katanya, basar, macam mana jadi mursyid? Sami'un basir, bukan basar. Baca Al-Quran pun tak boleh, nak jadi mursyid. Ini satu kesesatan. Merubah satu huruf di dalam Al-Quran, ulama ahlus sunnah wal jamaah sepakat kafir. Satu mursyid tarekat dia membaca sami'un basar, dalam semua qiraat tidak namanya sami'un basar. Allahu akbar, sami'un basir, la ilaha illallah. Tapi banyak anehnya, banyak juga orang yang ikut-ikut seperti ini. Subhanallah, memang iblis masih hidup lagi mempengaruhi kita ni. Subhanallah, la ilaha illallah. Sampai di sini ya. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habibna ila al-muslimin waj'al lana lisana sidqin fil alamin wa barik al-hadirin wal hadirat. Anzil al-barakat alaihim ya arhamar rahimin. Ij'alhum wa iyana min ahli al-jannah wa la taj'alhum min ahli an-nar ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Waghfir lana wa liwalidina wa liabaina wa ummahatina wa masyayikhina wa liman lahu haqqun alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Wahfadh hadhihi al-baldah Brunei Darussalam, wahfadh sultanaha wa wuzara'ahu wa sa'ir biladil Islam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.